Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bakın artık buraları temiz. Sadece bunlar kaplarımız kaplarımız. biraz Bundan sonra diğer videoda temizlen. Çok üşendiğimiz için arka ne yapacağız? Zar atacağız arkadaşlar. Şöyle sen anlat, ben pencereyi kapatayım. Arkadaşlar kim büyük zar atarsa bu bir kere daha yapmıştık. O malzeme alacak. Evet. Şurada malzememiz var. Şöyle. Kaplarımızı şey yapmadık ama neyse tamam. Hadi. Başla. 6. Ya bir kere bak. Yes 1. Sen az malzememiz 5. sonra. Ha tamam oluyor ama ikimiz aynı malzemeyi de alabiliriz. 5-5. 5-5 mi oldu? Evet yani ben bir malzeme sen iki malzeme alacaksın. Tamam. Şey yapalım. Piyonkları getirelim. Arkadaşlar şuradan piyonk alacağız. Ben 2 malzeme alıyorum. Ben bir çünkü 5-5. Tamam. 2. 6. Ben de yeşillerden gitmek istiyorum. Tamam. 2. İki. Lanet olsun. Oha kardeşim bu ne? Sonra iki tur, Beş. çok turumuz var. Yes be. Bu sefer güzel bir slime 4. yapacağım bence ben. 5. 4. İkimiz Biz de alıyoruz. malzeme alıyoruz. 4. Bu son tur değil mi? 8 tur oldu? yapacaktık. Hayır 10 tur yapacaktık. 8 demedik mi? 10 tur dedim ben. Tamam 10 tur. Kaçıncı tur. turdayız? 5. 5. 5. Hayır 6. turdayız. Üç. Yani. 7. Bu 7. turumuz. 4. Hadi malzeme. Son turumuz. 2 sana. Teşekkürler. Evet son turumuz da bitti. Kaç tane var Aleyna? 8. 5. Hayır bir kez daha bir tur daha atalım. Aleyna bana nasıl bakıyor? Hadi lütfen ye baby. Son tur daha. Hadi. Ha, tamam fark etmez. Neyse tamam ikimiz de malzeme alıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar piyonklarımız burada. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hemen yapmaya başlıyoruz. İlk malzeme tabii ki de vazgeçilmezim. Arkadaşlar ben turuncu kırmızıyı karıştıracağım. Nasıl renk olacak bilmiyoruz. Ben birinci malzeme tıraş köpüğü. Çek bir malzeme istersen. Evet olsun çok geldi. Bir malzemem gitti. 2 malzemeyle birinci malzemeyi soracağım. Şimdi. İyi davranacağım biraz. Ben Hayır, de hemen sormayacağım. düşüneyim. Suyu alıyoruz. Şimdi ben hemen arkadaşlar doğru düzgün güzel bir renk düşüneyim. Renk. Hangi renkleri Ben turuncu ve karıştıralım? kırmızı. Ben de yeşil ve kırmızı. Anne burada boya şeyleri getirdim farkındaysan. Ya da turuncu ve mor yapmış mıydık daha önce? Hayır yapmamıştım. Hayır yaptık. Turuncu ve mor Hep de karıştırdık turuncu mı? ve mor yapıyorum. Hatta krem rengi oluyor. Lütfen, Üçüncü lütfen, kez yapmış lütfen. olacağım. Tamam, turuncu ve yeşili hiç karıştırmadık sanırım. Yani inşallah karıştırmamışızdır. Arkadaşlar ilk önce deneyeceğim. Belki sonra daha fazla Çık malzemeni, koymak 2 malzemeni. isterim. Benim daha 3 malzemem var. Benim 4. Oha. Açık şey oluyor bu. Ben yapmıştım. Arkadaşlar şu an ya full turuncu yapmam ya full yeşil yapacağım. Wow. Wow. Hep yaptık. Hep yaptığımız şey. Yapmadık. Yaptık. Nerede? Her gün yapıyoruz. Aleyna nasıl bakıyor? Anne elini alma kamerayı. Kırmızı yapacağım o zaman. Bir renk daha at bakayım. Ha? O zaman bir şey daha at. Neden ben kırmızı olan yeşili kullanmıştım ya. Öyle mi? Evet. Arkadaşlar sanırım ben strafor kullanacağım. Kullansam mı kullanmasam mı? Strafor kullanıyorum. Şu an karar verdim. Strafor kullanacağım. Evet. Birazcık turuk gözüküyor. Evet arkadaşlar birazcık kötü oluyor. Niye böyle ben de bilmiyorum.
Wow, bu renge bakar mısın? İşte pembe ya. Ben tıraş köpüğü almıştım. Evet arkadaşlar. Benimkisi de kapalı bir yeşil oldu ama oldu. Bir de clay alırsan. Ben almayacağım, bakar mısın? Clay rengini değiştirecek benim. Çünkü yeşili hiç beğenmedim. Ben Güzel bir kırmızı yarışır olmadı en isim azından. alıyorum, o yüzden bir şey mi? Clay alacaksan şeyini at. Ay, anne sen hiç clay almıyorsun ya. Yok, şu an istemiyorum rengini, çok güzel. O zaman güzel bir clay alalım. Yeşil bir clay alacağım. Peki. Ama bunu daha sonra ekleyeceğim. Benim arkadaşlar Bir üç malzemem malzemem var. Neyse onu da belki ismini harcarım. O zaman şu altın rengisini değil mi? Yok, yeşilsini koyacağım. Bir de yeşilsin. Hepsini dök istersen. Böyle yapacağım zaten. Ama açarsa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama niye böyle bu kadar ışıksız duruyor? Neyse. Şimdi sen sim aldın. Yes. Clay de aldın. İki malzemen gitmiş oldu sana. Evet, şu an full gitti. Benim hiç var. Bunu bekliyordum. Bunu bekliyorum diyor ya. Evet. Arkadaşlar ben zaten bu kadar alacağım. Başka hepsini biliyorum yani. 4 rakamı alayım. Hadi. Malzemem kaldı. Şimdi boraksı sularımızı alıyoruz ve çink Benim malzemem var. başlıyoruz. Katılaştırıp gelelim. Artık sen malzeme kullanmayacaksın herhalde. Kullanacağım 2 malzemem var. Arkadaşlar ben bir malzememle strafor alacağım. Ve clay alacağım. Ve de ben de clay'imi zaten aldım yeşil. Şu an şey yapıyorum. Azıcık daha katılaştırıyorum çünkü biraz ele yapışıyor bakın. Ben clay'imi son kullanacağım. Şuraya koyayım. Bir şey söyleyeceğim. Krem de almak istiyorum ben. Ne? Krem. Ama Şey krem olarak hani bunun içine değil, ellerime. peki. Arkadaşlar ben ellerime yapıyorum hani yapışmaması için. Her zaman yaptığımız bir şeydi. Ama şimdi unutmuştuk. Zaten kremi bunun için getirdi ama Azra malzemelerin içine kullanıyor. Neyse hemen yapıp geliyoruz. Aleyna da katılaştırsın. Evet arkadaşlar. Ben şimdi clay'imi ekleyeceğim. Harika bir slime oldu. Clay'im pembe. Bir dakika, niye bu kadar şey oluyor? Arkadaşlar pardon da nasıl? Arkadaşlar slime'ımın harikalığına bakın. Aleyna'nkisi böyle gördüğünüz gibi full strafor slime mı? Strafor mu? Elleme ama. Elimi yoldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve benimkisinin güzelliğine bakın. Çok güzel oldu benimkisi. Bakın. Şöyle. Anne bir çekil kremi göstereceksin. Evet, clay'i Çekil, ekleyeceğim. bir çekil. Ama eklerken göstermek istiyorum. Tamam hadi göstersen. Hangisinden bakarsanız arkadaşlar. Clay benimkisini bayağı düzeltti ve harika. Şunun bir böyle güzelliğine bakar mısınız ya? Hangisi daha güzel? Yani Chesno. Harika Malena. Chesno ile hangisi daha güzel? Chesson demek. Doğrusunu Arkadaşlar söyle. söyle. Doğrusunu söyle. Benim gerçekten ben böyle pufuduk çok severim. Sesi bak, hiç pofuduk. Bak bile. Aldın mı? Gördün mü? Gördün mü? Bak. Hadi bana böyle aç. Şu şekilde aç bana bunu. Ama strafor var, çok açılmayacak. İşte. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lapa bir şey oldu. Açılmıyor. Açıldığı halde straforlar yerlere düşüyor. Görüyorsunuz zaten kar yağmış gibi oldu etraf. Aleyna iş tarafına bakın ve benim bakın. Hiçbir şey yok. Hiçbir Ya şey ben yok. temizledim oralarını. Sen Slime temizle. Evet hadi videoyu bitir. Bir dakika benim. Hadi bitir. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, kimin slime daha güzel bakın. Tabii de benim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.